Ami la problema husi direta, sala ida, sala ida. Mas la, tapi servisu tarik, la. Mas ini kan sala, planu, adisionál, adisionál, adisionál. Ha'u ona. Ne'e, ha'u ona. Apa? Uza te mic ne'e. Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu, Auditór Nasionál, asesór nasionál sira, i kolega jornalista sira hotu, bondia ba ita hotu. Objetivu ita forma loron ohin, ita halo konferénsia de imprensa relasiona ho asuntu abertura ezame nasionál ba anu letivu 2023 nian. Tanba ne'e hanesan ohin ha'u hatete tiha ona katak pergunta tenke relasiona ho asuntu ne'ebé ke ita halo. Fora de ida-ne'e, depois ita hasoru malu iha tempu. Tempu tuirmai ha'u entrega direta ba Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu. Di'ak, benvindu ba média sira hotu, ne'ebé mak ohin dadeer kmanek ida-ne'e marka prezensa ne'e, atu publika sai ba ita-nia estudante sira, inan-aman sira iha territóriu tomak, ba hala'o ezame nasionál nian, iha loron hirak oin mai. Tanba ida-ne'e maka loron ohin ita-nia konferénsia imprensa ida-ne'e para atu nune'e fó hanoin ba inan-aman sira, estudante sira hotu, atu iha loron hirak liu mai, atu partisipa iha momentu importante ezame nasionál ida-ne'e. Entaun, ita hahú. Inan-aman, manorin no kanorin doben sira. Ezame nasionál ne'ebé nu'udar parte integrante husi sistema edukativu Timor-Leste sei realiza hamutuk no simultaneamente ba kanorin sira iha klase 9, no ensinu báziku, no klase 12, ensinu sekundáriu, iha segunda-feira, dia 16 de outubro de 2023. Eventu anuál ida-ne'e iha implikasaun boot ba polítika edukativa, kanorin sira-nia moris, inan-aman, manorin no ba prosesu edukasaun rasik. Nu'udar inan-aman, ha'u sente mós saida mak ita-nia oan sira sente. Iha esperansa atu hetan rezultadu di'ak. Maibé, iha inan-aman sira, ita kria ambiente ne'ebé trankilu no konfortavel ba oan sira atu estuda iha uma. Nu'udar inan-aman no enkarregadu edukasaun presiza evita situasaun ruma ne'ebé bele perturba labarik sira-nia preparasaun hasoru ezame nasionál. Ba manorin sira, eventu ezame nasionál mak momentu importante ida ba ita-boot sira. Implementasaun ezame nasionál sei fó vizaun jerál kona-ba kanorin sira-nia rezultadu aprendizajen. Avaliasaun ida ne'ebé di'ak sei fornese formasaun sira kona-ba saida mak alkansa ona no oinsá atu mellora liután aspetu sira ne'ebé di'ak ona. Ezame nasionál mós hanesan avaliasaun ida ba manorin sira-nia dezempeñu. Manorin nia papél nu'udar edukadór labele atu substitui ho profisaun seluk, inklui teknolojia. Manorin mak nu'udar komponente fundamentál ba susesu aprendizajen. Manorin nia kapasidade atu komprende no transmite koñesimentu sei iha impaktu di'ak ba kanorin nia komprensaun. Hanesan edukadór profisionál, manorin sira iha obrigasaun atu kontinua dezenvolve nia kapasidade no poténsia tomak liuhusi formasaun oioin. Rezultadu ezame nasionál útil tebes atu halo diagnoza ba problema sira ne'ebé mosu iha prosesu aprendizajen. Mapa diagnóstika iha dixiplina ruma bele sai nu'udar referénsia hodi define estratéjia pedagójika ne'ebé adekuadu atu implementa iha sala hanorin nian. Ba ezame nasionál tinan ida-ne'e, ha'u enkoraja ita-boot sira atu bele koopera ho inan-aman, hodi prepara oan doben sira, hodi tuir ezame nasionál no bele hetan valór ne'ebé di'ak. Espesiál ba kanorin doben sira, finalista klase dasia no klase 12. Prepara imi-nia an ho di'ak atu tuir ezame nasionál ne'ebé besik daudaun ona. Imi-nia rezultadu aprendizajen durante tinan sia iha ensinu báziku no tinan tolu iha ensinu sekundáriu sei sukat liuhusi ezame ida-ne'e. Imi bele hatudu an nu'udar ema ne'ebé kompetente iha dixiplina sira ne'ebé sujeita ba ezame nasionál. Halo orgullu imi-nia an, imi-nia inan-aman, no imi-nia manorin sira. Orgullu ho imi-nia rezultadu iha ezame nasionál ne'ebé imi hetan ho onestu no integridade. Ministériu Edukasaun esperansa estudante sira bele hetan rezultadu ne'ebé brillante iha ezame nasionál, hatudu katak imi bele liu ezame nasionál ho susesu. Parabéns ba realizasaun ezame nasionál tinan hanorin 2023, no ha'u-nia votus de susesu ba ita-boot sira hotu. Obrigadu barak. Pergunta. Bele fó pergunta, kolega. Yolanda, bele fó pergunta, karik iha dúvida ruma. Karik bele hatene númeru totál estudante sira ne'ebé mak tuir ezame nasionál ba tinan ida-ne'e. Di'ak. Totál estudante ne'ebé partisipa iha ezame nasionál fahe ba klase tolu. Ida klase dasia, ida klase 12 ba ensinu sekundáriu, no mós 12 ba ensinu tékniku vokasionál. Nia totál hamutuk ne'e maka 56.495. Ne'e totál em geral kandidatu ne'ebé tuir ezame nasionál. Ya. Sertu? Ya, tan, bainhira estudante balu, finalista sira balu hetan iha kondisaun grave ida karik oinsá? Bele tuir ezame? Ida-ne'e jornalista husu beibeik ona, responde mós beibeik ona. Ya. Ohin nia la mai tuir, por ezemplu, ohin karik estudante ne'e nia grávida hela, mas nia ativa hela, tuir hela aulas, maibé to'o dia 16, por ezemplu, nia grávida, nia labele mai ona. Entaun, hein ba segunda semana, nia sei mai. Ya. Maibé iha dadus ruma, Ministériu Edukasaun iha dadus ruma kona-ba estudante ne'ebé grávida? Provizoriamente, ami seidauk iha dadus ida, i la iha mós informasaun ida husi eskola, verbalmente, mai iha Ministériu Edukasaun. Provizoriamente la iha. Totál matéria ne'ebé maka sei realiza iha ezame nasionál ne'e hamutuk hira? Inklui Tetun ka lae? Tinan ida-ne'e, matéria língua Tetun tama mós ezame nasionál. Tinan ida-ne'e. Ne'e? Ne'ebé matéria ba ezame nasionál ba ensinu báziku, dixiplina neen. Ba ensinu báziku. Ne'e? Portugés, inglés,